Өткен бағдарламалардың бірінде Асқар Азабаевтың тарихи фильм түсіруді жоспарлап жүргенін айтқан едік. Тіпті оған іріктеу жариялаған болатын. Талмалы режиссер өзіне қажет актерлік құрамды тапқан сияқты. Өйткені туындының түсірілімін бастап кетті. Всегда знайте, что вы лучшие. Я в вас верю. И мы сделаем самый лучший проект. Так что давайте. Фильм қазақтың батырлары жайлы олмақ, 2 жыл бойы дайындалып, енді ғана қолға алынған жоба экшн жанрында түсіріледі. Асқар Мырзаның айтуына қарағанда, картина қанды шайқасқа, махаббатқа әрі қатыгездікке толы болады. Сондай-ақ, бұл туынды оның алдыңғы жұмыстарынан өзгерек. Ал оның қаншалықты өзгеше болатын алдағы уақытта біле жатармыз.